Écoute, les morts sont ces chauves-souris blanches. Chaque mort est une ratapignata qui rase la nuit des pins. On vit travers cette préhistoire. On meurt en plein futur. On vient venir dans les Alpes. On s'en va mourir dans un arc en ciel. On rase les couleurs qui rasent le ciel une dernière fois. On vient mourir entre les deux naissances de l'arc en ciel. D'avoir mélangé soleil et pluie, eau et feu et fait son alchimie à même le ciel. On est la disparition lente de la chauve-souris qui absorbe la nuit et devient part. Comme un fils devient père à son tour et son fils un jour est au seuil de lui aussi être père ou seulement rester fils. S'il faut choisir entre fils et père, eau et feu, vivant ou mort, ouette la chauve-souris à ras du sol l'arc en ciel noir fourmi. Je suis partie langue nue chercher la grotte d'où partent la nuit les chauves-souris, où se trame le jour la courbe des arcs-en-ciel. Si la naissance est la part sombre qu'on devra ignorer, pour pouvoir profiter à la toute fin de découvrir et savoir la mort. Lorsque couché dans le ciel nous deviendra vertical, le ciel nous sera une terre, et qu'on nagera entre la salive noire des restes d'arcs-en-ciel. Quand le ciel sur terre a tranché entre soleil et pluie, comme on doit à la fin choisir entre être le chien ou rester loup. On flottera mort et la terre sera l'aile vivante d'une seule chauve-souris. Raser la nuit des crânes déjà, c'était le premier décentrement, mais là au ciel, d'après le jour égotique. On ira être vigne et vin et la soif. On ira mourir, devenir voilier, l'aile gauche seulement de tout à l'heure, la chauve-souris. Si un cercueil, s'il te plaît, pas plus qu'un feuillage. Lorsque les ratapignatas, à la fin, se retournent vers Dieu. Dieu est seul à voir l'arc-en-ciel aux deux naissances des yeux.